Hola, buena tarde, ¿cómo están? Soy Carlos Ibarra con el proyecto Los Ojos del Mundo. A continuación te voy a presentar una línea de gastronomía en platillos fuertes preparados entre sushis, carnes y cortes y pescados y mariscados. Esto es el principio de todo, donde te presentamos la gastronomía con fotos que tú puedas preparar y puedas llevar hasta la mesa con toda tu familia. Soy Carlos Ibarra y nos vemos dentro de para que te presente la nueva línea. Los preparados con amor, 100% natural y con amor. Soy Carlos Ibarra con el proyecto Los Ojos del Mundo, sin miedo al éxito. Esto es el principio de todo. Nos vemos